Aprang sih nilai sarohan behin pen nali tum kadok kawe doan phanta bini indeng ikebra nerkep karbi risonim sorong aje kacing mana kardom nali bajeriklo labangso video nali tum kelang ponik long bom lake keceng siarni puring pot mate pining ceremony arni import nasi amik sen polote like lapen komen nali tum video ni ha lapen litum karbi cutang jubat pansu se subret herang pacit hang igna nasi litum antam unshare igna unan pacit hang igna serap citu don iglo na lun pen ikan pen lam pen kadok kawe ibi ithi aklim mangphar ithe kiding sarfi sarfu do anta litum methang ajutang jubat kaching hon anthe pining karbi rison sorong aje along le thotta litum ardi cipi duni rintilona alera cham pidu duni rintilona labang so avideo labang ke ajo hut mande adun thu aneng be singhason awar amepe redong cingdi peka peklang pon ipom hut litum lataisi litum sokar be ajutang jubat ke kan baring an theklo litum lata celang ignai pacit thang ignai labang so ikan akele lang pikchena ipindeng sumpot choklim pen ilam iki choklim pen ilun lam choklim pen litum akarbi lapining risonim sorong aje longta cilang pikchena asi litum kado ko beta labang so video kilang pon skip kipin rah lai thort bijut ik pin an panpanis pacinisi na litum kado ko kawe don pastame nile kachoro pe ilam te lapansi kardo